Khai le, thlirtuhai le ti hi thu lo ngaituhai, hmun dang danga mihai, in rengin a hmasan ei Lalpa Isu Krista hming thienghlimin chibai ka buk cheu a nih. Vawisun Pathien ditsakna ei chang ang hrim hin Pathien thu poimaw tak el, Ditthlang Fuk part 1 le part 2 in ka siem a. Part 1-a mi sermon angin hei siem inla ti ang nuom a. Chu Pathien thu chu Ruthi ei tia, Ruth bung 1-na chang 16-a inthoka 18-na sunga mi hi a ni a. Chu chu Ditthlang Fuk chanchin ei hriet theina ding le a fie theina dingin Ruth bung 1 chang 16-a inthoka 18-na chen hi lo hei ngaithla ei tih. Ruth ruok chun, nangma ṭhe ding che le nang zui loa kir ding chun mi ti taluo naw rawh khai. I fena taphawta hung ka ta, i riekna taphawta riek ka ta, i chihai chu ka chihai ning an ta, i Pathien chu ka Pathien ning a tih. I thina chun thing ka ta, chutaka chun an mi phum vel ding a nih. Nang le kei hi thina chau naw chun thil dangin a mi ṭhe ding chun, ieng anga nasa khawmin Lalpan a law law in mi law el raw se, a ta. Ruth chun zui a tum tlat ti Naomi'n a hriet chun a ti zui ta naw a. A thutak a tharin Lalpan ei renga ta dingin mal mi sawm pek raw se. Vawisuna ei Pathien thu hung thlang dawk hi chanchin lungsiet um tak, ngirhmun lungsiet um tak le thlavai em em ngirhmuna hmeithai ngot pathum, tarpi le mohai pahni, an committee zoa an thu sukthlukna a pahnina a ni a. Mo pahnihai thuthlukna inthawkin inchuk ding tlawma zawng ei en tum a. Chun thuthlukna siem suol hi a poi sei nuom vieu a nih ti khawm hril kai sa ei hang nuom bawk a nih. Chuleiin chun lal var taka ei hril Solomon khawmin thuthlukna a siem suol ve a. Chu chu hieng ang hin a lo inziek a. Ziektuhai chun Solomon-a thilthawhai kha poor decision, thuthlukna chau, ditthlangna chau an ti hlak a. Chuleiin chun ei hringnuna hin ditthlangna chau tak el, poor decision ei siem phat phat, eini nei tura, ei insung, ei society, ei kohran, Pathien ram chenin a lo tuor hlak a nih. Ditthlang suol hi ṭium em em a, khawhnung chena mi'n an tuor pha hlak a, a kau peng khawm a um pei hlak bawk a. Chuleiin ditthlangna chau khawm hi ṭi a um a, mi a suksietin mi tam takin an tuor pha hlak a nih. Chuleiin tiemtu le ngaithlatu dittakhai, vawisun hin ditthlang suol hi inlau a um a, dit i thlang suol hlak am ti hi lo inngaituo dingin ka hang fiel nuom cheu a nih. Nuhmei pasal inzawngna thua dam, career suizuina le hma tieng hma lak peina thua dam, nauhai chungchang thu le insung le kohran chena ei decision chau tak el ei siem phat chun thil inlau um, thil ṭha naw a hung tlung hlak a nih. Chuleiin ditthlangna fuk hi a ngai a, chuleiin ni tina ei ditthlanna hin ei fimkhur a poimaw em em a nih ti chu a hmasa ding hril ni sien la. Naomi le a mohai pahni kha an vangduoi em emin, nau khawm nei hman lovin an pasalhaiin an thisan ve ve a. Lungril mumal khawm an nei thei ka ring naw a. Thil ṭha hmu nawk khawm an inbeisei ka ring bawk naw a. Naomi lem chun, Naomi mi ti ta loin, Mara mi ti ta lem ro a ti hiel a ni a. Chuleiin sungkuo pakhat ta mi pathum hmeithai vawng an hei um el kha, khang hun lai inthoka thuthlukna indik tak siem chu an tak le ka ring a. An beiseina po po, tu le te neia, nauhai neia, pasalhai le khawsakna inhawi taka khawsa dinga an ngaituonahai po po kha a hung se vawng a. Chuleiin chun hieng ang tuoksiet, disaster an tuok huna hin ditthlang fuk le thuthlukna ṭha siem fuk hi an tak em em a. Chuleiin eini khawm tulai hin nasa takin khawvelin sietna tuok a, sin UNO-in a hril dan chun 400,000 formal sin ringawt khawm miin an chan ta an ti a. Chuleiin chun COVID-19 le inzawma harsatna ei tuok tam tak hai hin mani in hmun hai nei ta lo, mani lo hai nei ta lo, annawleh mani sin hai chan tam tak ei um a. Hieng hun lai hin ei ngaituo rawp ding chu Pathien rawna decision thuthlukna ei siem hi a poimaw em em a nih. Naomi le a mohai pahni disaster nasa taka tlung an vangduoi laia thuthlukna an hang siem dan inthawkin eini khawm tulaiin harsa hle sien la khawm, ṭhalai le nu le pa tam takin sin hai chanin, pastor le rawngbawltu tam takin harsatna tuok zing hai sien la khawm, hi COVID-19 le inzawmin retheina tam tak tuokin la khawm, thuthlukna ei siem phat phat le thuthlukna chau, poor decision Solomon-in a thaw ang khan ni lovin, thuthlukna ṭha tak siem thei dingin Pathien ei rawn hi ei nuom em em a. Chuleiin chun thuthlukna indik thu ei hril ding a nih. Ruth bung 1-na chang 10-a khan chu Orpa khawma Naomi kha fesan a nuom ve naw a. Naomi-in fesan dinga a hril nawk khan thuthlukna a siem ve chau a nih. Chuleiin Orpa chu awm takin mani veng hlui tieng a kir nawk a nih. Fena ding dang le bel ding dang um ta nghal lo chu. Hmeithai pathum nawk nghal hang um khawm chu future, an future bright naw em em a. Chuleiin Orpa chu a ram sirhnung a hriet chieng sa le sung le kuo tamna hmelhriet umna tieng a lo kir nawk a nih. Amiruokchu a chanchin hmu zawm ding lem chu a um naw a nih. An ngirhmun, an circumstance kha ngaituo chun dem chi a ni naw nih Orpa kha. Ruth khawm an ngaituo nasa hle ka ring. A tawp tawpa chu a tarpinu umpui le inkawppui kha a thlang a nih. Lungril sawl lai le ngaituona fie tawk tak nei naw hin chu thuthlukna siem rawk rawk el hi thil ṭium a ni hlak leiin, fimkhur taka thuthlukna ei siem reng reng hi ei nei a ṭul a, chuong po po baka ei thuthlukna siemna taphawta Pathien ei rawn hi ringtuhai thaw ding a nih. Ama hnungzuituhai ei ni leiin Pathien rawn lovin Isu Krista involvement a ṭhang vena um lova thuthlukna ei siem chun nakie le ka khawk a hung um hlak a nih. Hieng harsatna huna hin ruol khawvel mi deu el, intivar tawk tak hai, a hminga Kristien ve hai mei mei in lampui mi kawkhmu an ti ti hi inlau a um hle a nih. Chuleiin unau, nang le kei khawm tulai ei chansiet lai tak a nih. Kei khawm vel vela hmun dang dang, ram dang dang kan zinna ding hai suktawp vawngin hung um a, ka bei khawm a dawng ve tho a nih. Chuleiin chun tulai ngirhmuna ei um lai hin, hieng ang harsatna ei tuok lai hin, thuthlukna poimaw deu siem ding a ni chun, mithiemhaiin thluok ngaituona chau hmang lovin lungril sie le ṭha hrietna hmang ding an lo ti hlak kha. Kei chun chu Pathien rawn an tina tluka ka ngai a nih. Chuleiin tulai harsatna tam tak, mani ina khawm um lo, ṭhenkhat mi ina thla tam um ta, fak le dawn harsa ei zawng el lai hin, tu khawmin ngai se lovin, decision ṭha tak ei siem hi ka nuom a. Ei decision taphawta Pathien iengtik lai khawmin ei involve, ei inṭhang sa tir hi a poimaw em em a nih. Chuong a ni naw chun harsatna tam tak ei lo hung tuok pei ding a na. Thuthlukna ei siemhai po po hi Lalpa rawn lova ei lo thaw ni chun, thaw suol thei ni, ei hrietna kim naw lei ti hi vawisun hin kan hril nuom a nih. 1975 lai khan sawrkar graduate teachers-in ka lo chel dei ta. Chu laia ka school naupang hlawtling deu deu hai chu secretary level dam an hung ni a. Chun state engineer hai, medical doctors hai, pastor hai, university teacher hai le mi poimaw tak tak iemani zat an um a. lawmum ka ti a, hlawtlinga khawm kan ngai a nih. Chuong lai zing chun ṭhenkhathai ruok chu nuhmei nau nei hman loin zu le drugs-in a lo suksiet le an hringna lo lak hmang khawm an um tlat a nih. Ditthlangna fuk le fuk naw kar a hlat zie hienghai nungchanga inthok le an hringna inthokin hriet theiin a um a nih. Chuleiin chun a thiem naw bik ni der lohai, nuhmei nei hman lo, pasal nei hman loin an hringna boral a. Ṭhenkhat nuhmei nei hman, nau chi te te nei an thisan el a. An ditthlangna chu lekha inchuk pei nekin khawvel tawite hlimhlapna zu le drugs-a an lo thlang leiin, chuong chun an ditthlang suol leiin thinain a lo fen hmang ta a nih. Eini khawm chuong ang bawkin ditthlang suol hi, ditthlang suol theina thlang fu thei ei ni bawk leiin fimkhur a ngai a. Noa mina, mohai pahniin fimkhur takin an ngaituo veng venga dit an hung thlang ang bawk khan, eini khawm dit ei thlangna ni tina naupang deu khawm ni inla ei fimkhur a ṭul. Entirnain, zirtirtu ka lo ni a, sin ieng iemani ka lo chel ta leiin, naupang lai thiem filawr si upa hnunga ruol hnung hnawt khawm an um tlat a nih. Chuong ang bawkin naupang deu lai Pathien ṭi mi tak ni sia upa hnunga zu ngawl vei a thi dam an um nawk bawk a nih. A mak em em a nih. A iengtik kar khan am ditthlangna indik lo an lo hmang a ni ding ti ruok chu ei hriet thei naw a nih. Naupang lai ruol tuk lo le ngawichawi em em upa hnunga vantlang chunga um khawm iemani zat ka hriet bawk a nih, school naupang. Ei ditthlang dan i zirin thiem changin ei um a, ei ditthlangna i zir bawkin thiem naw changin ei um thei a nih ti hi a chieng em em a nih. Hei en vang vang inla, Ruth chu Lal David a pi a hung ni ve ringawt el a nih. Hmeithai mo pasal nei lo, mi lova bu ṭil hnung, mi'n bu an sikna, an sik mahla tlahai Ruth mei mei kha Isu thlatu poimaw tak hung ṭhang el baka Lal David a pi a hung ni a nih. Orpah thutlukna khawm chu a tarpu fesan, a tarpinu fesan chu ni a, amiruokchu a tarpinun fesan dinga a ti leiin a fe el. Ruth ruok chun fesan lo dinga hmeithai pakhatin hmeithai dang kuoma thutiemna kha a sukdik a nih. Chun Ruth a thutlukna poimaw em em el chu risk a lak huoisen em em a nih. Pathienin plan a ta dinga lo siem a dawngna chu risk huoi takin a lo lak le a nih. Chuleiin tulai mo ruolin an tlaksam tak tarpinu thlathlam lo ding le invaipui dinga risk a lakna ditthlangna hi Pathienin a hung hrietpui a, mal a hung sawm a. Isu Krista thlatu ding Setanin nasa taka suktan a tum lai, a suktan tum chat chat lai hung sukmat nawktu chu Ruth a ni tlat a nih. Chuleiin ditthlang fuk chun unauhai, Lalpa ram rawngbawlna, Pathien ram ringin rek lai taka zawm theitu dingin mi thiem a ngai naw a, pastor a ngai naw a, reverend doctor a ngai naw a, MTh doctorate ni a ngai naw a, mi tu el khawmin an thaw thei a. Chu chu Ruth hmeithainu, mo hmeithaiin a lo thaw thei chun, nang le kei khawmin Pathien ei ring chun, chu taka dinga hmangruo poimaw tak ei ni thei a nih ti hi a chieng em em a nih. Hi Bible thuchah hi ka hril nuom ṭhen ṭhen chu hieng khawm hin he lang hril sa lang. Ditthlangna hi a poimaw zie a tarlang a nih. Ditthlang fuk le ditthlang suol chungchang hrilna khawm a ni bawk a nih. Orpah anga lampui hrietsa le veng hlui le nun hlui tieng kir nawkna lampui awlsam zawng ringawt ding a ni naw zie khawm inchuk bawk a nih. A veng tieng a fe nawk a, hmelhriethai lai, pasal a nei nawk am, ieng am ei hmu naw, amiruokchu a thil decision a siem kha awm taluo a nih khawvel ngai. Amiruokchu Ruth chun huoisen takin Pathien a ring ni ngei ta, lampui thar hraw dinga risk a lak ngam kha a hlawtlingna a nih. Ziektu pakhat, Curtis Nester an ti chun, Life Choices a ziekna hieng ang hin a lo ziek a nih. "We are not born losers, we are born choosers," a ti a nih. Inhmangtu, hlawsamtu ni dinga pieng ei ni naw a, ditthlang dinga pieng ei ni lem, tiin a ziek a, ṭha ka ti em em a nih. Chuleiin mi tam tak hang en vang vang inla, in hmel hriet a, in veng a ni naw le mi dang danga mi khawm, hlawsam ang deua umhai hin an ditthlangna an thaw suol a nih. Pathien lampui nekin Setan lampui, suol lampui an lo thlang a. Lampui ṭha nekin lampui ṭha naw an lo thlang hlak leiin, Curtis-in a ti ang chun, inhmang hlawsam dinga pieng ei ni naw a, ditthlang dinga pieng ei ni lem a ti tawp el. We are not born losers, we are born chooser. Chuleiin thlang fuk a poimaw a nih, unau. Mi hlawsam tam takhai hin an dit an thlang suol lei a lo ni thei a nih. Mi hlawtling tam takhai hin an dit an thlang fuk lei khawm a lo ni thei bawk a nih. I ditthlangna khan i neka hre fai lem vawngtu Pathien a ṭhang ve a ngai a nih, Pathien nau ei ni chun. Krista hnungzuituhai chun Krista boa decision poimaw ei siem hi poi a ṭul reng, a ṭul reng reng a nih. Decision poimaw ei siem naw ding a nih. Decision poimaw ei siemna taphawt a hnungzuituhai chun Pathien involve kha poimaw em em a nih. Thil chi te khawm rawngbawltu tam tak kan thlawppuihai chun Pathien an rawn ka hmu a, mak khawm ka ti hiel hlak a nih. Sadhu Sundar Singh chu lu vaw a hun ta a, sam a sei ta a. England rama a hung um a, piengthar a nih a. A lu vaw ding chun a ngen a ngen a, Pathienin a phal naw in a hriet tlat a. Voi khat chu lama fe laiin lu va vaw rawh ti ang hin a hriet a. A va lut a, va vaw a. Lu vawtupa le an hang biek chun, Pathien thu lo ngai nuom le lo dit ve, lo zawng ve kha lo ni leiin, chu a lu vawtupa chun, chu ni a lu vaw lai la la chun, Isu Krista sandamtuin a pawm ve tlat a nih. Chuleiin chun chu Pathien chun i lampui ding awm le, i fena ding awm lem le i chemkal hmang, i thilpek a hriet a nih. Chuleiin Pathien rawn hi nang le kei ta dingin a poimaw a. Tulai harsatna nasa tak ei tuok a. Inchuktuhai an buoi a, sinthawtuhai an buoi a. Maktaduoi tam tak mani veng tieng an fe a. A hmasa ka hril ta ang khan, kar hmasak chen khan Israelhai lem chu an rama an la vuong lut zing a, Germanhai khawm an la vuong lut zing a, Africa le ram dang dang inthokin. Ieng leia mani ram tieng ei pan am a nih ti hi chu a umzie chu ka hriet thei naw nih. Chuleiin chuong harsatna ei nei lai hin Pathien rawn a ngai. Tulai khawvel mihai, sports stars hai le mi dang dang chun, "I can do it," ka thaw thei an nawm. "I believe in myself," kei le kei kan ring zo an ta. Mani inring zona thu vawng le mani inchawimawina thu vawng an na. Pil an na, pilvut an, you're dust, and to dust you'll return. Pilvut i na, pilvut a kir nawk ding ti hi an hriet phak naw an ti mei mei. Chuleiin chun Pathiena innghatna thu le Pathien zawngna le nghakna a vang ta em em an tulai khawvel. Khawvel a hung se pei ta lei hin, tukum kum 2020, khawvel siet kum kum 100 sunga a ni ti hin, nitina ei ditthlangna kawnga Pathien ei rawn nawk zuol a poimaw a nih. Kristien indik tak ei ni a, hnungzuitu ei ni chun, unauhai, iengkima Pathien ei rawn a ṭul a, intivar le intifel hun chu a ni ta naw a nih. Ditthlang fuk le fuk lo a um a nih. Kum 1970 lailung lai vel khan Ed Roberts-in khawvel popoa hlawtling tak le hmasa tak personal computer, PC an ti hi a lo hmu suok a, a lo siem dawk a nih. A hming Ed Roberts a nih. Tleirawlte kum 19 mi chau Bill Gates chu software an ti hi ziek dingin a inhlawfain a hire a. Kum 7 zo chau, 1977 khan Ed Roberts chun a computer sumdawngna chu Bill Gates kuoma chun a zawr sawng vawng a, doctor an chuk a nih. Kum 7 hnunga Georgia khuo lien rak lova physician doctor-in a um a. Vawisun hin Bill Gates ruok chu billionaire niin khawvela software computer firm lien tak neitu a nih. Tulai hin Bill Gates a hausa taluo leiin Ed Roberts hi mipuihaiin an hung hriet chau lem a nih an tih. Bill Gates chu ditthlangna a thlang fuk leiin lekha inchuk zawm lovin drop out mei mei ni sien la khawm computer sumdawngna a lut a. Khawvela hausa pawl tak niin a hre naw ram sa mei um ta naw a nih. Amiruokchu hausa siin mani hma siel naw khawp el a ama hi. Hmaina a hau em em leiin HIV and AIDS hai ta dingin kum tin sum maktaduoi tam tak a pek hlak a nih. Ed Roberts ve ruok chun a sumdawngna kum 7 chau a thaw a, a maksan a kum 7 dang doctor an chuk a, doctor a ni ve el a nih. Georgia State-a khuolin rak lo um a, tu khawmin an hriet naw. Bill Gates-a chanchin an hriet po, a hriet po haiin ama chanchin hriet chau a nih. Ditthlangna hi a poimaw em em a nih. Chuleiin nang khawm i dit naw kha i ta dinga ṭha lo ni thei a, i thlang kha i ta dinga ṭha naw lo ni thei leiin Pathien rawn hi unau a va poimaw de aw. Ni tinin ditthlang theina ngirhmuna ei ngir zing a nih. Zing ei thaw a inthawkin hlim taka Pathien chawimawi am, Pathien le inbiek am, Pathien thu tiem am, annawleh iem thaw nghal ding? Suol thaw theina hun ṭha ei nei, thil ṭha thaw theina hun ṭha ei nei, hmang lo hrilna hun ṭha ei nei, hmang tlak dinga insiema hrilna hun ṭha ei nei, inruk theina hun ei nei, mi ṭhangpui theina hun ei nei, Pathien zawng hun ei nei, Pathien ngaisak loa Pathien reject hun khawm ei nei. Zu dawnna hun thlang theina hun ei nei, zu tawpsanna hun, hun ṭha ei nei, inruk hun khawm ei nei, pek lemna hun ṭha khawm ei nei, le hmangaina hun a dang dang. Ni tinin chu hun ṭha chu a um zing a, chu chu ei thlang thei a nih. I thlang lem lem khan i hringna ro a rel ding a na. Chu chu consequence a ra chu midangin sik naw an ta, nang le i sunghaiin sik ding a nih. Annawleh Pathien thu tiema ṭawngṭaina le hun hmang or WhatsApp vela hun khawral mei mei. Lekha thei tawpa tiema kum tlawmte hnunga mani ram le hnam ta dinga ṭangkai khawpa insiem or um ho mei mei a iengkhawm ni lo sawng tawp. I ditthlangna insiem ṭhain, insiem suol thei a nih. Hlawtling ding dam, hlawsam ding damin nang le nang ngin maw i phur a nih i hringna khan. Tulai UPSC result suok zo chauhna ka hang en hin ka lung hi a awi naw thei em em a nih. Zo hnathlakhai ei felna le ei changkangna chu WhatsApp tieng le internet tieng panga a ngaina bo in hma an sawn a. Mizoram khawm ti em a chu, India rama state le inphu, population le inphu a, iengkim en rawn tak voi hni inlak an ta India ram. Iengtin am lekha thiem suok thei ta? Eini mi ei rama hai khawm IAS ding ei nei ta naw a, Chief Secretary ding khawm ei nei ta naw a nih. Khama khan Nagaland-a CBCNEI an ta, Council of Baptist Churches in North East India khawmpui liena thuhril dingin mi ko tlat el a. Thu ka hrilna IAS officer pakhatin, "Pu, India ram tieng North East mi um nawna school ṭha i hriet chun mi hril rawh, ka nauhai sie ka nuom," a ti chu. North East mi um nawna chu a ṭha a ngai. Ram danga, state danga suok dingin ka ngen a, CM-in suok thei naw ti ni. Vai le midanghai lak lut an tak IAS. Chuleiin hi lai rama umhai IAS hai hi det takin Nagaland-a in um dingin mi ti a. Ka nuom naw sa Nagaland-a um ka nih a ti chu. Chuleiin chun ieng leia officer ni nuom sin i ni thei naw am a na? Pathien ko si che ieng leia Pathien kona i don ngam naw am a na? Nang a mawphurna ni unau. I sietna ding le i ṭhatna ding chu nang a mawphurna um a, Pathien intum ding um naw reng reng an ti kha i hriet tlat ding a nih. Tu khawm intum thei nei naw a, intum ding ei nei bawk nawh. Ka hlawtlingna le ka hlawsamna chu kei chunga um a nih. Rawngbawlna dinga kan siem dan le chak ka lak dan chu ka chunga um a nih. Hmang tlak ka ni ding le ka ni naw ding chu kei chunga ka kuta innghat a nih, nang khawm i kuta innghat a nih. Chuleiin ditthlang suol pal ei ti ti hin la um a nih. Kha hma deu khan kan ruolpa pakhat, 1982, 3 lai, Guwahati kan um hlimin, Mizo tlangval fel deu hi um a, lekha thiem em em, zal pumin lekha tiem mei mei a, allied service hai a hmu deu zing a. Bank PO hmu bawk a. E khai, zal pumin tiem ta naw la, inṭhung pumin tiem la. In kan hluo tlang a sawt naw te. IAS i ni ngei ngei ding an ta. Administration-a mawphurna sang ka pei naw mi ti pek chu. I mi pei le ti. Bank exam ka ta, bank manager thaw lang, Mizoram um ka ta, an hoi lem dei ti ti chu. A duthusam ang charin an thaw a, Mizorama um a. Amiruokchu AGM-in a pension ta. I ditthlangna kha ni. Ni naw sien la chu IAS a hmu ding a thiem dan chu ngaina bawk. A hmel chawp nekin a thiem lem. Chuleiin chun unauhai, i ditthlangna kha a poimaw em em a nih. Ama chun kei chun ka pei der naw, administration-a um chu. Bank-a thawng ka ta. Mizoram a um mei mei lang ṭha lem a ta, a ti ang char an um el. AGM chu ruok chun a pension a nih. I ditthlangna kha a poimaw em em a nih. Chu ditthlangna chun Pathienin i lampui dinga a ruot kha i hmu fuk naw chu unau, mi hlawsam ei ni nuom a nih. Ei nitin nuna ding le ei dam sunga dingin ditthlangna hi a poimaw a nih. Ruth chun beidong le mitthli pumin risk a lak a, Naomi a zui thleng leiin a nuna malsawmna danglam taka hung tlung ta, Bible-a David-a pi tia inbuk a hung ni an ta. Thil ṭha a hung tlung ding pha chu a uoin ai hlak a nih unauhai. Tuor sel a ngai a nih. Voi khat thawk le khat elin i tuorna kha bo el ding a ni naw nih. Thawk le khat ela hausak phut ei tum hlak a nih. Drugs thil dang ṭha naw sawrkarin kha phai chen sumdawngna ei hmang hi Pathien nauhai thaw ding a ni naw reng reng a nih. Hlai naw nghak zing la phun nawi lo takin tiin ei lo sak hlak a nih. Iengkim hmawsa ruma thaw thei ding a ni naw reng reng. Lekha thiem ding le lekha hre ṭeu ding chun unauhai kum tam inchuk a ngai. IAS le Central Service hai lo hmu ve ding chun min nitin darkar 5, darkar 10 kum tam an ti ma an hlawtling a nih. Eini rawi khawlai leng puma ruol pawl inhawi tawk chauha hei suol hluk ding zie zang a ni naw reng reng. Rawngbawltuhaiin Pathien thu inchuk khawmin kum tam mi in lai in hman lovin nasa takin sin an thaw a. Lekha inchuka chuong chun hlawtlingna an hmu a nih. Chuleiin chun Pathienin lampui ṭha deu a buotsai pek che a, chu chu i sukpuitling naw chun Pathien ngaw thei a ni nawh. Nanga chunga um a nih. Oprah anga ei thaw suol nawna dingin hmathlirna nei zau a ngai a nih. Oprah ditthlangna kha mihriem thlir danin a awm nawna chikte khawm ka hmu nawh. Tarpi nu hmeithai bawk an ni, hmeithai pahni an bawm chu iem fang an ti le. An ram tieng va fe a, nu le pa umna va fe nawk a, hmelhriet lo lunginsiettu ding le lo lawm luttu ding mi tam tak um an ta. Pasal ding khawm tam rawi naw ni ha. A fe kha a awm a, amiruokchu lam awlsam a nih. Risk a lak naw nih. Eini khawma chuonga lampui awlsam hraw tum ei tam ve vel thei a nih. Lampui awlsama hlawtlingna ei ti hai hlawsamna a ni lem a nih. Inhnawmna ngai, inhnawm sawt taluo hi hlawtlingna a ni nawh. Hrietna le ngaituona a sukzim lem hlak a nih. Chuleiin chun unauhai, Oprah ditthlangna kha Ruth a ditthlangna nek khan khawvel mihriem ngai chun a awm lem hli hli a, a var lem a khawm ngai thei a nih. Amiruokchu awm tak taka ditthlangna hi a nih mihaiin an thaw suol rawpna hlak chu. Ei hringna hi a awm a ringawt an nghak ding a ni naw reng reng a nih. Pathien nauhai le Krista hnung zuituhai chun a awm i tia khawsa ding ei ni naw nih. Ei hringna hi a awm, khawvel khawsak dan dan thawka a awm a hring ding ei ni ta naw reng reng a nih. Pathien lampui ruot a awm naw lem zawm kha, kha zui kha ei ngam ding a nih. Chu hlawtlingna a ni lem a nih. Mani hmasiel loa Pathien rama risk lak a ngai le laka thutlukna siem el ding a nih. Chuleiin tulai harsatna tam takin ei tuok a, ei mangang lai hin decision ṭha ei siem hi ka nuom em em a nih. A mi hmangaitu le ei ta dinga ṭha lem hretu Pathien rawn hi insukzawngsak a hun an ta unauhai. Nu le pahai khawma nitina insung ta ding dit ei thlangna Pathien rawn loin thu lo sukthlu pal ei tih ti hi inlau um hle. Chuleiin chun unau, vawisun hin ditthlangna ieng am i siem a? I ditthlangna chun Pathien a ṭhang sa am? Tukum kum sie kum tak kum 100 sunga a ni ti hin ditthlangna indik ei lak chun unauhai, ei thaw chun hi kum sie khawm hi nakie le kum ṭha la hun chang ding a nih. A sie ngaiin sie zing naw ni a, i sie ngaiin sie zing naw ni ta, i harsatna kha harsa zing naw ni. Chuleiin chun Lalpa nghakin ditthlangna huoisen takin ṭawngṭaina le siem dingin, ditthlang fu dingin vawisun hin ei inditsak em em a, chuong tak chun a thu ei tiem le hril hai chu Lalpan thari reng a ta dingin mal mi sawm pek raw se. Amen.